hais lus dua. Nyob zoo nej sawv daws na. Rov qab los ntsib nej, rov qab los nrog nej hais lus no ces ho kheev zog ces rov qab muaj sij hawm los nrog nej tham lus na tsoom phooj ywg. Nyob saum huab saum cua, yog hais peb lo lus no kuj tsis hais thuam rau leej twg tab faj mus rau tus ib tug txiv ntxawm los yog phooj ywg nyob rau Amelikas na, nws yog tus Amber Xyooj los yog dab tsi no na. Ntshe kuv mam muab tso rau no, ntshe kuv mam muab tso rau qhov no rau peb sawv daws saib na. Tus no nkawd ob niam txiv na, tuaj ua ib lub hais tias yog công ty no na yom, raws ib yam peb Hmoob Nyab Laj no hais tias yog công ty no, tso ib tau plaub no na, lub công ty no na. Kuv kuj tsis paub hais tias tau nyiaj ntau zoo npaum li cas tab sis muaj ob peb tug niam txiv pej xeem nyob rau kuv sab teb chaws no, lawv ua tas no lawv tsis pom tawm dab tsi no na. Muaj xam maj muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau Coob Loob, zos Coob Loob ntawm no nws poob xam maj ntau li 120 triệu no na. Ho ib tug niam ntxawm nyob rau Phaj Yaj na, nws kuj poob li 24 triệu thiab no na. Ces hais rau koj tij laug, zaum no ho tias koj nyob Nplog los yog koj nyob Amelikas lawm, kuv tsis paub. Kuv kuj pom tus tij laug Nkaub nyob rau Sa La nws ua ib qho video thiab tab sis no kuv nrhiav tsis tau lawm. Tej hnub kuv nrhiav tau kuv tseem yuav muab coj los tso saum no thiab na. Hais no rau peb cov Hmoob na, nej txhob ruam ruam na, nim no kev noj kev dag noj dag haus muaj no ntau lawm. Kiag kuv no los kuv twb yuav luag raug dag thiab los twb raug dag lawm kuj muaj na. Peb txhob muab qhov nyiaj txiag no saib loj loj thiab peb txoj kev peb yuav ua ko peb txhob muab nws saib loj loj, peb yuav tsum muab nws saib tiag tiag, xyaum tiag tiag seb puas yog li lawv hais thiab. Hmoob no muaj qee tus dag thiab Hmoob no. Ces ib tug phooj ywg kuv tsis hais npe os, yog kuv tus phooj ywg ces na twb dag tau kuv na, hais no rau nej na. Kuv zaum no kuv tsis xav hais tawm xwb tab sis ib hnub twg nws thiab kuv mas yeej yuav muaj qhov tawm tsam thiab na tsoom phooj ywg na. Ces muab hais rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws los hais tias ib yam li ib tsoom Hmoob tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv nyob rau saum peb lub teb chaws Viaj Nam no peb txhob ruam ruam thiab, tsis yog nyiaj txiag tsis yog tsis ntshaw, yeej ntshaw kawg na, tsis hais nej tsis hais kuv yeej ntshaw thiab na. Ces yus hnov kiag qhov no yus mus ua kiag qhov no, hnov kiag qhov tod yus mus ua kiag qhov tod. Kuv kiag kuv twb xam maj poob ntau ob peb triệu thiab na. Ces vim txoj kev mus ntseeg luag tag tag xwb. Nej sawv daws nej ho rov qab thim xav thiab ho muaj kev kawm ntxiv mus thiab, txhob ruam ruam ib yam peb Hmoob na. Koj hais tias koj muab ntseeg lawv tas tag tab lawv yeej dag koj tam sim, dag tau xwb os. Ua kwv ua tij nyob ua neej ua tsav nyob mas haj yam yog cov zoo dag ntawd na, hais rau nej. Luag Nyab Laj luag hais tias ib txoj kev lợi dụng na, lợi dụng tias lợi dụng li ntawd xwb mog. Nyob rau nej sab teb chaws kuv tsis paub, tsis paub lus Meskas tsis paub lus Nplog tab sis raws peb Nyab Laj mas lus Nyab Laj lawv hais tias lợi dụng no. Ces hais rau peb ib tsoom niam tsoom txiv txhob ruam ruam thiab peb ho siv zog xyaum thiab siv zog kawm thiab txhob mus mloog luag tej lus haub ntxias thiab txhob mus mloog luag tej kev luag uas nim hais tias no mas nim tau nyiaj li no, tod mas nim tau nyiaj li no, pem tau nyiaj no, peb mus tso no mas tsis muaj ib tug yuav them ib pob rau koj li na. Tsis muaj ib tug, koj tsis muaj ib qho khoom mus pauv, nyob nyob yuav cia lam muab nyiaj xya me nyuam rau koj no tsis muaj hnub li na. Kuv hais rau nej, ib yam kuv ua hauj lwm no, hnub no yog kuv tsis khwv lawv yeej tsis them kuv ib zaug li. Tab sis kuv ua hauj lwm nws twb xam maj muaj qhov ntawd na. Ces Nej yuav tsum xav li ntawd. Tsis yog hais thuam, tsis yog hais kom peb Hmoob ho muab coj los sib ceg sib hais sib ceg saum huab saum cua no, nws tsis yog li ntawd na, tab sis kuv hais qhov tseeb tseeb xwb os. Yam peb cov niam txiv kwv tij neej tsa no kuj yog muaj qee tus kuj ntse txaus, muaj qee tus kuj ruam kawg. Hmoob no cov dag noj dag haus muaj coob zog no na. Txhob ntseeg thiab, txhob ntseeg lawv thiab txhob muab yus txoj kev ntshaw ntawd coj los ntshaw heev heev thiab, yus vwg ntshaw vwg xav thiab, kev ntshaw kev xav thiab kev ntshai thiab, mas thiaj li yuav mus tau thiaj tsis raug raug dag na. Kuv pom hais tias lub koom ti tso ib tau plaub no ces dag coob tus lawm. Kuv kuj tsis tau mus thaij mus txog, yuav mus thaij cov raug raug dag no tab ib hnub twg kuv yuav mus thaij na, kuv muaj sij hawm kuv yuav mus thaij na, vim kuv mas ua hauj lwm tsis muaj sij hawm. Es kuv yuav mus thaij, kuv yuav tso rau nej sawv daws saib hais tias kuv hais dag los hais tiag, thiab lawv poob dag los poob tiag, thiab lawv poob npaum li cas lawv puas tau los tsis tau rov qab no. Ces kuv yuav mus coj nej mus nrog lawv tham na. Ib tug txiv ntxawm mas nyob ze ze ntawm qhov kuv ua chaw kuv ua hauj lwm no xwb. Yog mus mas twb yuav kuv li pab mam li li 30 fub los yog tias 40 fub no xwb kuj txog lawm. Peb plaub caug nas this no kuj txog lawm. Yog kuv muaj sij hawm ces kuv yuav mus thaij na, hais tias nws poob npaum ub npaum no thiab nws txoj kev lawv ntxias nws, nws mus tso nyiaj tias poob li cas li cas li cas mas kuv yuav qhia rau nej thiab kuv yuav kom nws tham rau nej tsawg tiab kiag saum huab cua no rau nej tias nws mas poob npaum ub npaum no thiab npaum li no no na. Nej thiaj ntseeg os. Yog tias hais no xwb mas tsis ntseeg os. Tij laug, ib tug tij laug nyob rau sab Xoom Mav ko na, nws yog kiag peb cov Hmoob na, nws ua nom lawm, nws tsis yog tias tsis ua. Kuv raws li kuv paub na, nws ua Thaib Ham na, tab sis nws pham maj mus dag ntxias lawv thiab na. Tab kuv tsis hais npe rau saum no, kuv hais li ntawd xwb. Ib hnub twg yog tus twg ces nej mam paub, nej mam paub nej thiaj li ntseeg tau tias yog li hais thiab yog li tus kwv no hais los hais tias yog ib yam li lawv tawm tawm saum huab cua YouTube tej, TikTok los hais tias Facebook tej los YouTube tej lawv hais, mas nej thiaj ntseeg tau. Tus ntawd mas nws hais muaj ceem kawg na, tus ntawd mas yog hais tias leej twg hais raug nws lub npe mas nws xam maj nrhiav tus YouTube ntawd tua pov tseg thiab na. Tus ntawd mas nws lam hais tias, hais mas nws lam muaj ob peb qho khi video hais zoo kawg, tab sis mas qhov tiag nws lub siab mas tsis ncaj ib yam nws hais na, phem tiag. Tab sis mas tsis hais tawm. Nws xam maj dag cov niam txiv pej xeem nyob rau sab Kỳ Sơn, Nghệ An ko huv tib si lawm. Kuv paub tab sis mas kuv tsis tawm tsam nws thiab kuv tsis hais nws rau saum no. Ces kuv tsuas hais li ntawd xwb. Nej ntsib tus no mas nej tsum ceev faj thiab na. Nws ua hauj lwm nrog rau Av Npawm Xyooj na. Av Npawm Xyooj no tus nrov nrov es nws twb yog nkawd muab nkawd tso los nkawd cav tseem liam hais tias tus ub tus no muab nkawd qhov kev lom zem, muab qhov kev zoo siab coj los tso saum Facebook lossis tias tso saum YouTube na. Tias cas niaj hnub nim no nkawd tawm tsam tsis tau leej twg li. Neeg nrhiav nyiaj ces zoo no, neeg dag na. Tab sis kuv tseem yuav mus nug, kuv yuav mus nug kom tau, nug kom tshab, nug kom paub. Kuv tseem yuav mus thaij tus txiv ntxawm poob nyiaj ntawd na, poob nyiaj rau neb lub company no na. Kuv tsis paub yog dab tsi os. Sab peb teb chaws no mas hais tias yog lub koom ti no, lub koom ti tso ib tau plaub no na, raws li kuv paub na. Es hais li na, nyob zoo na, nyob zoo nej sawv daws, muab hais tus nyiam saib no los saib, tus nyiam raws no los ho raws, ho yog tsis nyiam raws thiab tsis nyiam tau, hais tsis tau zoo nej tsis nyiam raws no los tsis ua cas, ho tus nyiam pab txhawb nqa no los ho txhawb nqa thiab, tus nyiam xyaum no los ho xyaum thiab, raws kuv ua ntu zus seb kuv tseem yuav mus thaij tus txiv ntxawm nws poob nyiaj rau lub company no es tso ib tau plaub no na. Ib pliag kuv mam muab nkawd cov duab tso rau saum no rau nej saib na. Seb tus av npawm no nws, tus av npawm Xyooj no nws ho zoo li cas, nws ho yuav tuaj ntxias Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj ne. Ces li os tsoom phooj ywg, nyob zoo nej na.